Bóltaí blascoíocht bógélis san éideal. Is mise Eve agus tá áirtans gona bhí céco táhachtach is tá na bacha don artímpla. Is mise thia ón bhóscoil Luimneach. Tá áirtear gona faoin na pointítag se ag cathal. Is misisiúíonn is oscuilscoil bhílí Cúla4 sinna, seo an méid obair rinnemuid. Bhí mar tríán amach na man tuachtainna agus man féad postí difriúla I réún agsúla sa hhéireann. Reinimar an ranga 8 stáisiún aimsire éagsúla. Tá an teachta gúardú san iarthar agus dúsgurt na hhéireann. An féidir letricus a gcuinúnt ó bheith grothíocht.